Joo, tere tulemasta takaisin Minecraftin joonipäiväkalenteri juurteen. Tänään avaan app-kalenteri kolmas luukka. Jatkamme oma teekonta kosmosessa. Kartistamme päikkäsesysteemi, yrittämme sillä kohta voimallikult paljuttuvest infot kokuta. Vaatlusantmettele tukinetes ennustamme päikkäsesysteemis vielä yhä uue taivakehan olemasolu. Olettamme, että tekemistä voi olla maataolisen planeetika, mitä asustavat neljäjalkset olentit, kelle seljas kasvavat seenet. Et asias kindel olla, tuleb minna ja ise koha peal asja uurida. Ja ei muut kuin läksime. Planeetilla tuntuu olemaan gravitatsioon. Seda kinnittävät lõunapoolusel pea alaspidi ringikõndivat olentit, kes ei kuku tagurpidi olekust hoolimatta alla. Yrittämme leida planeetille sopiva maantumiskoha. See suur seen sopib. Vaatame planeetil siis vähän ringi. Ja tõepoolest, meie oletused peavad paika. Oleme leidnud seeneplaneedi. Mis on planeedi kohta teada? Planeeti asustavad seenelehmad. Päikesesüsteemis on nad tuntud oma headuse ja lahkuse poolest. Külalised võetakse tavaliselt vastu värske seenehautise ja piimaga. Teadlastel puudub hetkel üksmeel küsimuses, kas enne oli seen või seenelehm. Seenelehmade endi sõnul olid seened juba olemas, kui nende kauge esivanem, legendaarne seenelehm tähtedelt seeneplaneedile laskus. Selleks, et saaksime kalendriga edasi minna, tuleb taas tööle panna punakivi skeem. See skeem tundub olema vähe keerulisem. Üritame asjale pihta saada. Ja valgus on süüdatud. Tänane päevaülesanne on tehtud. Veel on siin planeetil kuskil aardekirst, kuhu lahked seenelehmad on meile midagi valmis pannud. Kumbki meist saab ühe küllusliku seene. Suur tänu seenelehmadele. Et siis nii, austatud vaatajad, täna avastasime ühe uue planeedi. Planeeti asustavad toredad seenelehmad. See on teada. Punakiviskeem toimib. Valgus on süüdatud. Oleme kesksuve pühale taas päeva võrra lähemal. Aitäh kõigile, kes vaatasid, ja ei muud kui nägemiseni.